Vean dónde estamos. Estamos aquí en la mejor taquería de Cunduacán. La Fogata de Chuy, que tiene como 42 años. Tú me vas a corregir Sí. por qué, ¿verdad? Sí. ¿Tú tienes cuánto tiempo aquí? 40 años. 40 años. 40 años. Imagínense nada más la historia que tiene esta taquería. Aquí hemos cenado hoy delicioso y es parte de la historia, parte de lo nuestro. En este recorrido que hacemos por todo el estado, viendo cuál es la problemática de nuestras paisanas y de nuestros paisanos, también nos damos el chancecito de comer, ¿no? Claro. ¿Verdad? Nos Claro echamos que sí. un buen taco, ¿no? Sí, ¿verdad? claro que sí. ¿Cuál es la especialidad aquí, Jorge? Todo, pero las chuletas suizas se venden más que cualquier cosa. Es lo que más se vende. Sí, Bueno, les invito a que vengan aquí, a que consuman en los negocios de los tabasqueños, los negocios locales, que hagamos patria chica, que hagamos patria por Tabasco. Vamos a encargarnos de nuestra casa. Bienvenidos a Cunduacán, ¿no? mucho gusto. Les da la bienvenida a Cunduacán. Claro que sí. Gusto licenciado. en verte, Sí, Jorge. Que Dios te bendiga. Muchas Y hay gracias, que seguir hermano. adelante Gracias. con la cuarta transformación. Con la cuarta transformación. Eso es todo. Venga, Claro eso es que sí. todo.